Fy enw i yw Elaine Jones a dyma'r newyddion diweddaraf o Ffrainc ar yr 11 o Dachwedd 2020. Arestwyd dysynau o bobl ym Mharis heddiw am weiddi a chwibanu ar François Hollande yn ystod ei araith ar y Champs-Élysées. Roedd arlywydd adain chwith Ffrainc yn mynychu seremonïau'r 11 o Dachwedd ym Mharis, cof am y rhai a laddwyd yn ystod yr Rhyfel Byd Cyntaf. Roedd Hollande yn gosod torch wrth gof golofn milwyr y Rhyfel Mawr gyda'r Arc de Triomphe, pan ddechreuodd criwiau bychain yn y dorf weiddi a bwyan. Daeth yr ymyrraeth yn dilyn ymgyrch ar y we ddydd Sul i amharu'r y digwyddiadau. Galwodd y protestwyr am ymddiswyddiad Hollande, tra'n gwisgo bereid cochion fel symbol o wrthwynebiad y Llydawyr i'r trethi amgylcheddol. Arestwyd 73 o'r protestwyr a dalwyd 4 ohonynt yn y ddalfa. Sicrhaodd Marine Le Pen, arweinydd y Blaid Adain Dde, Front National, nad oedd hyn yn ddim i'w wneud â nhw. Yn dilyn yr ymyrraeth, dywedodd François Hollande na ddylid byth ildio ei bwysau waith o bybynnau gydaw. Mae'n arolwg diweddar gan gylchgrawn newyddion Le Point honnodd bod François Hollande yn nawr yn fwy hamyblogaidd nag erioed, wrth i 21% yn unig o'r rhai o holwyd nodi ei bod yn ei gefnogi. Mae'r gwrthryfel yn erbyn yr eco-tax yn dal i barhau yn Llydaw yn ogystal, wrth i'r bobl leol wrthwynebu'n erbyn y dreth ar gerbydau nwyddau Trwm. Cyhoeddodd yr awdurdodau lleol ddoe i 44 o'r 109 o beiriannau mesur cyflymdra yn yr ardal gan ei dinistru ers dechrau'r mis. Yn ogystal, dinistrwyd 5 peiriant monitro treth amgylcheddol yn Llydaw yn ystod yr wythnosau diwethaf. Galwodd y gweinidog cartref, Manu Oval, am fonitro arbennig ym 4 rhanbarth Llydaw mwyn gallu rhagweld ac osgoi digwyddiadau'r fath yn y dyfodol. Bydd rhaid i'r heddlu saethu nwy ar dros 700 o brotestwyr yn Llydaw ddydd Sadwrn, wrth i brotestwyr geisio gyrru tractor trwy wrthwawd. Cyhoeddodd symudiad protest Llydaw y byddai protest arall ar y 10 o Dachwedd, mae'r protestiadau yn ymddangos i fod yn llai yn awr wedi'r Llywodraeth cytuno i atal y dreth am gyfnod. Yr wythnos hon hefyd, mae rhieni Ffrainc yn paratoi ar gyfer tridiau posib o streicio cenedlaethol yn ysgolion Paris a nifer o drefi a dinasoedd eraill y wlad. Roedd heddiw yn ŵyl genedlaethol yn Ffrainc, felly efallai mai deuddyd y wersi yn unig a gaiff rhaid ysgyblau yn yr wythnos hon, wrth i staff streicio i fyny y modau gweithio gwell ac i protestio yn erbyn y diwygiodd ysgol a weithredir yn 2040. Stori amlwg arall yn newyddion Ffrainc yr wythnos hon yw'r codiad ymhlith pecynnes y Grenne o fis Ionawr 2040 ymlaen. Golyga'r cynnydd mewn treth ar werth ar Ionawr y cyntaf y bydd pecyn arferol yn costio dros €7 cyn bo hir. Ni fydd y newyddion hyn wrth fodd ysmygwyr, ond yn ôl Gérald Dubois, llywydd y gynghrair yn erbyn tobaco, nid yw hwn yn gynnydd sylweddol. Nid yw'n ddigon i berswadio ysmygwyr i roi'r gorau iddi, meddai, a galw am godi'r pris o 10% yn hytrach nag o 4 fel y mae ar hyn o bryd. Wedi 2 flynedd ar 15, ddydd Sadwrn cyflwyniwyd y Beibl Ffrangeg cyflawn cyntaf a gydnabyddir gan yr Eglwys Catholig ger bron ysgobion. Bu 70 o arbenigwyr yn gweithio'n ddyfal i gyfieithu'r 2 Testament o Hebraeg, Groeg ac Aramaeg. Caiff y Beibl ei gyhoeddi ar yr 20 o Dachwedd. Ym Mharis, bu farw cynhyrchydd mewn ffrwydrad er set sioe gerdd cyn perfformiad nos Wener ddiwethaf. Bu farw'r dyn o drawiad ar y galon, a nafwyd 14 person arall yn y ddamwen, tua 2 awr cyn dechrau'r sioe. Gohirwyd perfformiadau o 1789, The Lovers of the Bastille, y penwythnos hon. Fel gweddill y byd, mae newyddion Ffrainc yr wythnos hon yn dilyn y digwyddiadau yn y Philippines wedi trychineb dydd Sadwrn. Ar y 9 o Dachwedd, trawyd yr ynysoedd gan gorwynt categori 4. Ym mhapur lleol West France, sonir am gwpl o camper a gafodd ei dal yn y trychineb. Ers 2 flynedd ar 20 bellach, mae Yves y Bernard Legal yn ymweld â'r Philippines deirgwaith y flwyddyn fel rhan o'i gwaith elusennol. Erbyn hyn, mae Bernard wedi llwyddo i ddychwelyd i Lydaw, ond mae wraig Yves yn parhau i fod yn sownd ar ynys Bohol. Yn y newyddion pêl-droed y penwythnos hwn, llwyddodd l'Olympique Lyonnais neithiwr i ennill yn Saint-Étienne am y 8fed tro yn olynol, gan guro'r tîm cartref o 2-1. Hefyd yn y gynghrair gyntaf enillodd Nantes o 2-0 yn erbyn Bordeaux,
wrth i ddynion Michael de Zacarian raddol nesau at y gynghrair Ewropeaidd. Roedd y penwythnos hwn yn gyfnod cyffrous ym myd rygbi yn ogystal wrth i gyfres rhyngwladol yr Hydref ddechrau. Tro Ffrainc oedd hi wynebu'r crysau Dion ddydd Sadwrn, ond Dela newydd aeth â hi gan ennill o 26 pwynt i 19.